Après avoir vu comment nommer un alcane à partir de sa formule semi-développée, nous allons nous intéresser aux dérivés oxygénés. Les dérivés oxygénés qui nous intéressent ici sont les alcools, les aldéhydes, les cétones et les acides carboxyliques. Repartons de la méthode vue précédemment. Vous allez voir que peu de choses changent. Le premier changement est qu'il faut repérer le groupe caractéristique et cette étape vient se placer en première position dans la méthode à suivre. Ici, nous avons le groupe hydroxyle de la famille des alcools. Nous repérons ensuite la chaîne carbonée principale en faisant bien attention au fait que le carbone fonctionnel, celui qui porte l'alcool, doit en faire partie. À partir du nombre d'atomes de carbone, on nomme la chaîne carbonée principale qui est ici un butane. De même que pour un alcane, on entoure ensuite les ramifications avant de numéroter les atomes de carbone de la chaîne carbonée principale. Deux possibilités ici, celle inscrite en vert et celle inscrite en rouge. Mais attention, petite différence par rapport aux alcanes, ce n'est pas la position des ramifications qui impose la numérotation, mais la position du groupe caractéristique. Le carbone fonctionnel doit porter le numéro le plus petit possible. Ici, le carbone fonctionnel peut être 2 ou 3, donc c'est la numérotation verte qui est la bonne et le carbone fonctionnel est numéro 2. On s'occupe ensuite de la terminaison du nom de la molécule. Elle doit être précédée du numéro du carbone fonctionnel. Donc ici, nous avons la terminaison 2-ol car l'alcool est porté par le carbone numéro 2. On finit par nommer les ramifications, comme vu avec les alcanes. Notre molécule s'appelle donc ici 2,3-diméthylbutane 2-ol. Donc je viens de vous expliquer la méthode sur une molécule d'alcool, mais c'est exactement la même chose pour les aldéhydes, les cétones et les acides carboxyliques. Vous remarquerez que lorsque le groupe caractéristique est porté par le carbone numéro 1, nous ne sommes pas obligés de faire apparaître cet indice de position.